Les années passèrent. Le village avait lentement retrouvé sa force après la grande tempête qui avait tout emporté. Les maisons furent reconstruites, les champs reverdirent, mais une ombre planait toujours. Plus personne n'osait prononcer le nom du fils du fleuve. Un silence lourd s'était installé, comme si le simple fait d'évoquer son souvenir pouvait réveiller la fureur des eaux. Les rumeurs allaient bon train. Certains murmuraient qu'il avait péri dans la tourmente, sacrifié pour apaiser la colère de son peuple. D'autres, plus poétiques, affirmaient qu'il était devenu un esprit gardien, une âme bienveillante veillant sur le village depuis les profondeurs obscures du fleuve. Mais Awa, elle, savait. Elle portait en elle une certitude que personne ne pouvait comprendre. Elle savait que Kémi vivait quelque part, suspendu entre le souffle du vent et le murmure des vagues. Son amour était devenu sa foi. Chaque matin, au lever du soleil, son premier geste était de toucher la perle bleue qu'elle portait autour de son cou. C'était son unique trésor, le seul vestige tangible de leur amour. Quand elle la serrait fort contre sa paume, elle sentait l'eau du fleuve vibrer autour d'elle, une ondulation subtile, comme une reconnaissance, une caresse venue des profondeurs. Le fleuve se souvenait d'elle, de leur lien. Le temps avait suivi son cours implacable. Le père d'Awa, son pilier, avait été emporté par la fièvre des années plus tôt. Les anciens du village, soucieux de son avenir, lui proposèrent à plusieurs reprises de se remarier, de fonder une nouvelle famille. Mais elle refusait toujours, avec une douceur désarmante qui les laissait sans voix. « Mon cœur est déjà lié à l'eau », disait-elle simplement. Ces paroles étaient un mystère pour beaucoup. On la croyait folle, perdue dans le deuil et la solitude. Pourtant, malgré cette prétendue folie, on la respectait profondément. Elle était devenue la guérisseuse du village, une femme sage dont les mains connaissaient les secrets des plantes. Elle parlait aux herbes comme à de vieilles amies et son chant suffisait à calmer les pleurs des enfants malades. Et souvent, lorsque le soir tombait et qu'un vent doux se levait du fleuve, un vent qui semblait chanter une mélodie ancienne. Les anciens hochaient la tête et disaient à voix basse « C'est le fils du fleuve qui revient la saluer, sa légende et la sienne s'étaient entremêlées, tissant une histoire que l'on se racontait au coin du feu. » Un soir, alors que la saison sèche s'éternisait et que la terre craquelée implorait le ciel, Awa sentit une odeur familière flotter dans l'air. C'était le parfum de la pluie avant même qu'elle ne tombe, une senteur de terre humide et de promesses. Un frisson la parcourut. Elle sortit de sa case, son cœur battant à tout rompre, la perle bleue serrée au creux de sa main. Le ciel, jusqu'alors clair, s'assombrit soudainement. Des nuages lourds et gris se mirent à danser une valse lente et majestueuse. Un vent étrange, venu du large, se leva. Et dans ce vent, une mélodie douce, presque irréelle, s'éleva. C'était une chanson sans paroles, une musique pure faite de souffles et de murmures, mais elle la reconnut aussitôt. C'était leur chanson. La mélodie que Kémi lui fredonnait autrefois, quand il se retrouvait en secret au bord du fleuve, sous le regard complice de la lune. Les larmes lui montèrent aux yeux, brouillant sa vue. Ses jambes fléchirent et elle tomba à genoux sur la terre sèche. « Kémi, est-ce vraiment toi ?» murmura-t-elle, sa voix brisée par l'émotion. Le vent s'intensifia, tournant autour d'elle dans une spirale protectrice. Il souleva ses cheveux, caressa son visage avec la tendresse d'une main aimante. Et dans cette brise chaude, elle crut entendre une voix, lointaine mais d'une clarté parfaite, « Je ne t'ai jamais quitté. » Awa, regarde vers l'eau, elle se releva, chancelante, comme sortant d'un rêve. Guidée par une force invisible, elle marcha jusqu'à la rive. Le fleuve avait changé. Il ne reflétait plus le ciel sombre, mais brillait de l'intérieur d'une lumière surnaturelle, opalescente. L'eau s'écartait doucement sous ses pas, formant un chemin devant elle.
comme si le fleuve la reconnaissait, elle aussi, et l'invitait à entrer dans son royaume. Et là, flottant à la surface de l'eau miroitante, une silhouette apparut. Une forme translucide, à la fois humaine et aquatique, faite de lumière et de courant. Ses yeux étaient deux océans calmes, profonds et infinis. Kémie, souffla-t-elle, les lèvres tremblantes. « Je suis revenu, mais je ne peux pas rester longtemps. » Sa voix était le son même du clapotis de l'eau contre la berge. « Pourquoi ?» demanda Hawa, la gorge nouée. « Parce que nos deux mondes ne doivent pas se mêler. Leur équilibre est fragile. Mais j'ai obtenu le droit de te revoir une dernière fois. » Pour tenir ma promesse, Hawa pleurait à présent, mais ses larmes n'étaient plus seulement de douleur. C'était un mélange de joie déchirante et de chagrin infini, une lumière liquide qui coulait sur ses joues. J'ai attendu toutes ces années. J'ai cru en toi chaque jour. Pourquoi m'as-tu laissé ? Parce que le monde des eaux m'a réclamé, répondit Kémie avec une infinie douceur. Sans moi, il se mourrait. Mon sang lait sa sève. Mais sans toi, je n'aurais jamais appris ce qu'est un cœur humain, sa force, sa fragilité, son amour. Il tendit la main vers elle. Ses doigts, faits d'écume et de lumière, effleurèrent la joue d'Hawa à leur contact. L'eau se mit à danser autour d'eux, formant un cercle de brume argentée, un sanctuaire éphémère. Je t'ai promis de revenir quand la pluie cesserait de pleurer. Et me voilà. Alors, emporte-moi avec toi. Je ne veux plus être séparé de toi. Non, mon amour, ce n'est pas encore ton heure. Ta place est ici, parmi les tiens. Mais je te le promets, quand ton dernier souffle s'éteindra, la mer t'accueillera et nos âmes seront réunies pour l'éternité. Le vent commença à s'apaiser. La silhouette de Kémie recula lentement, se fondant à nouveau dans les eaux scintillantes. Avant de partir, je t'offre un dernier don. Chaque fois que tes mains apporteront la guérison, chaque fois que ton cœur apaisera une souffrance, la mer chantera ton nom ainsi. Tu vivras dans le murmure des vagues. À travers les siècles, il posa un dernier baiser sur sa main, un contact froid comme l'onde et chaud comme l'amour. Puis son corps se dissout complètement, laissant derrière lui une pluie de milliers de lumières bleues qui dansèrent un instant à la surface avant de disparaître dans les profondeurs. Hawa tomba de nouveau à genoux, submergé par une vague de chagrin et de paix. Au même moment, une pluie douce et bienfaisante commença à tomber du ciel, lavant ses larmes et abreuvant la terre assoiffée. Cette nuit-là, le fleuve ne déborda pas, la mer resta calme. Et, miracle incroyable, un Rkensilpal apparut dans le ciel nocturne, malgré l'obscurité. Les anciens, témoins de ce prodige, comprirent. L'amour du fils du fleuve a finalement apaisé la colère des eaux. Les années passèrent encore. Hawavier, ses cheveux devinrent blancs comme l'écume, mais ses yeux gardèrent pour toujours la lueur profonde de la mer. Elle continua de soigner les siens, avec une sagesse et une compassion qui semblaient venir d'un autre monde. Et chaque fois qu'elle posait ses mains sur un front fiévreux, on entendait le vent se lever et chanter une douce mélodie au-dessus des cases. Les enfants du village, intrigués, lui demandaient souvent « Grand-mère Hawa, qui chante comme ça dans le vent ?» Elle souriait alors, un sourire empreint de secret et de sérénité. « C'est le fils du fleuve. Il me parle encore. » L'amour qui unissait Hawa et Kémie avait transcendé le temps, la distance et même la mort. Ils ne partageaient plus le même souffle, mais le vent et l'eau étaient devenus leur voix unie, chantant pour l'éternité une chanson d'amour que seuls les cœurs attentifs pouvaient entendre. Merci d'avoir suivi cet épisode. L'histoire d'Hawa et Kémie nous rappelle que les liens les plus forts sont ceux qui ne se voient pas, mais qui se ressentent. Si cette histoire vous a touché, n'hésitez pas à laisser un commentaire, à aimer la vidéo et à vous abonner pour ne pas manquer la suite de nos contes. À très bientôt.